ខ្ញុំកណាខ្ញុំបាទសូមនមស្ការចំពោះព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្ដីគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមក្រាបថ្វាយបង្គំគោរពអមចាស់វិនិយោបណ្ឌិតតោដោយសេចក្ដីគោរពជ្រះថ្លានិងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំគោរពគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរព សក្ការៈសូមគោរពញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ជាពិសេសសូមគោរពលោកមេព្រមទាំងលោកតាប្រជាចារដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លានិងសូមត្រេកអរអនុមោទនានៅបុណ្យកុសលរបស់គុណម្ចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានជើញចូលរួមមកសិក្សារៀនសូត្រនៅព្រះធម៌ព្រះអភិធម្មនៅស្រោមថ្នោតជុំយើងនេះ นั่นให้ก็ខ្ញុំកណាខ្ញុំបាទសូមប្រគេនបុណ្យគុណចាស់ឯជួនបុណ្យញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដែលបានជើញទៅសំដែងធម៌នៅវត្តសំពៅមាសទាំងបានពីពេលល្ងាចថ្ងៃពុធមកពេលហើយនឹងព្រឹកថ្ងៃវហោះថ្ងៃសិលបានពីពេលហ្នឹង បានធ្វើធម្មទានសម្ដែងទៅដោយច្រើនគឺនៅក្នុងសតិប្បដ្ឋានអញ្ចឹងបុណ្យកុសលដែលបានសម្រេចដោយធម្មទាននេះគឺសូមប្រគេនជូនគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងជូនញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់សូមបានសម្រេចនៅចំណែកបុណ្យសូមត្រេកអរនៅក្នុងបុណ្យទាំងអស់អង្គទាំងអស់គ្នាទាំងណាសូមអនុមោទនីណាហើយលោកគ្រូតា นี่ให้เด่นน่ะตอนดังខ្លួនหลายลูกเมียนะอย่าจ๋าเด้อ่านะน่ะอดดังพ้องแต่ว่าดังบองธรรมเจ้าให้จำรานก็ปรับมันดังน่ะนั่นโดยฉะนั้นยังเคยทาชีวิตน่ะชุมงือสับตก ដែលវាត្រូវកើតឡើងនឹងគឺអត់មានសញ្ញាអត់មាននិមិត្តមកខាងដើមទេណាມັນថាអ្នកដែលត្រូវឈឺត្រាំត្រែងឬក៏អ្នកដែលមិនឈឺទេទេណាកាលណាដល់ពេលវេលាមកដល់ហើយអកុសលវិបាកដែលវាត្រូវឲ្យផលហើយនោះគឺມັນអាចកិច្ចរួចទេណាត្រូវទទួល มันทาจ๊ะหรือก็เคมงสมบัยทามีสุขภาพชีนีหรือก็มันมีสุขภาพชีนีไอ้เตนะบ่าอกุศลวิบากมาดอลให้ก็เกิดมันบานเด่นปิปรุรูปนั้นให้เนียมนั้นรูปทัวนั้นเนียมทัวนั้นคือจิตติตังในอกุศลวิบากเด่น ដូច្នោះយើងអត់អាចសង្ឃឹមថាស្អែកនេះអត់អីអត់អាចសង្ឃឹមបានទេដូចខ្ញុំកាលណាពីថ្ងៃមុនហ្នឹងទៅសដើមធរហ្នឹងគួយនិយាយធរមួយបំពេញពេលយប់ហ្នឹងណាឡានមួយវាកាត់ទៅទឹងផ្លូវមកម៉ូតូហ្នឹងមកពីណាឯ3នាក់នេះ មកដល់បុកស៊ុមម៉ាំងដូចទេបាញ់អញ្ចឹងទៅលឿនណាអាចារ្យសន្លប់ឆឹងហ្មងអ្នកដុកដុកទៀតពីអ្នកនោះឆ្លងវិឡានឹងឆ្លងទៅម្ខាងវិលឿនអញ្ចឹងគ្រោះថ្នាក់អញ្ចឹងណានាមរូបកាលណាដែលមានហើយគឺជាទីតាំងជាទីប្រជុំចោះនៃសេចក្តីទុកទៀនព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងបញ្ចុប្បាទានៈខន្ធាទុក្ខា นั่นสิกระไดตกทั้งอ้อคือประชุมเจ้าในขนมโอปาเตียนขันนั่นให้ยังกรุบปองกรุบคณีกาได้กุศลนั่นมีโอกาสเอาอีพอลนั้นก็เจตประกันคณีบานนั่นเองนะเจตประกันจับตัวโอตุนาคณีจังเตอร์นะปัจจัยบ่บานเกิดเตอร์ดอลนะกรุบปองกรุบคณีได้มีโอกาส ត្រូវដេកស្ដោកស្ដឹងនោះដែលយើងតាមធម្មតាយើងនៅជាមួយគ្នាក៏គង់តែមានសេចក្តីល្អនឹងគ្នាខ្លះមិនដែរទេណាប៉ុន្តែជួនកាលទៅប្តីនឹងធ្វើបាបប្រពន្ធអញ្ចឹងទៅ
rồi có tha bà phút nó thôi bà phát đầy chẳng tử đào tập bê mình nè trở chua bị bắt bằng trẻ đần nặng khả nề trẻ chua xung cực khả nề hàng ca nói chia riêng khuôn nó khăn riêng khuôn nó cho được khả nề bực lực nghệ hay chẳng tử chẳng chạc nàng ọt đần tế sở văn nụ về nhận tử đào tập bê nè nà mình nè chư thương ngôn nè chẳng tử bằng trẻ nặng khả nề nàng đặt ấy nẹ chư nâng lên lư hay nàng nàng dân mà dùng mấy câu ọt đằng nè rồi được hạ trời xa lập ấy chẳng tới tụ bây giờ bụng mô của bụi nhiệt nâng màu dùng nè sau bọc pran ấy dàng ná có nẹ xa lập hơi dàng ná cứ nơi chơi dàng nút điện nè ọt miền ngược một sạp dường dùng thế nẹ xa lập nè chẳng hãy bằng ca đại dương nơi chụp chung khả nế cạch na đại dương cụ thơ đồng bày ở nẹ nơi chung vinh dương nắng ban sẽ cái đây sọc cụ thơ cạch nắng thì nè hay cạch na đại dương thơ tới nẹ nơi chung vinh nắng cư mình ban sẽ cái đây sọc tới cư dương công thơ chẳng hãy tới presama samput bóng trung tra sâm đại hà bộ cố cục bày thơ hay nắng mình cục bày thơ còn sầm đai phần đó là bậc cố mình cục bảy phở hai cục bảy phở còn sầm đai được phần nào bạn priem nó xa xu presama sam put tha bảo phật bảo ông đại chấm ran ta bậc cố mình cục bảy phở vậy hai cục bảy phở vậy là priem nó xu bảo ông chẳng tha bệt thọ đại presama sam put bảo ông trung tra sầm đai hay đau sang khai phế nhóm bọn mình ai đăng nữ hạt thần này này sụp phía sạch này bàn đề bàn phê xa má sang phút bọn trong trái xâm đại anh thang mình yêu priếm bộ cố mình cục bây thơ vơ tụ trở rất bây giang nà miền cai tụ trở rất vệ chay tụ trở rất hay nắng mẹ nô tụ trở rất nắng bộ cố mình cục bây thơ vơ tụ trở rất bây giang nâng hai bọn trong trang sâm đai anh ta tiết hạ mình yêu priếm bộ cố cục bày thuở sợ trở rất bày giang nếu cứ cài sợ trở rất vẹ chay sợ trở rất hay nắng mẹ nô sợ trở rất hay dẫn đăng hay cài sợ trở rất vẹ chay sợ trở rất nắng mẹ nô sợ trở rất nắng cứ ở vầy khá hay cài tôi trở rất vẹ chay tôi trở rất hay nắng mẹ nô tôi trở rất nắng ấy khá hình ảnh dân riêng là hình ảnh cầm ở bót dân đó cũng chả là cài cầm bấy về chơi cầm bốn hay nâng mình nổ là mình nổ cầm bấy hình ảnh này kháng ạ của sao là miền ta na tự ba đã tình yêu tiên cà mê dù mê cha cha đã chế đàm tư hay là tôi kê sơ chơi đất bấy tùy khi nê vệnh mình chẳng thế đó nà tùy kia với nhà nắng cứ sạch sẽ đặt bày nắng cùa thừa hay nơi pe là con mà cha nhiệt nhôm con tập bò để sạch nắng đàn của bệt nơi sạch sẽ đặt trắng miền đây thả luôn ai nắng co chầm ran đầy bẩn nà sập bờ để chia mình nốt lọ nắng cà na thừa lọ cứ luôn nẹt thừa lọ nắng cứ chầm ran đầy bẩn nữa tiền nữa nà ấy nè để nơi chung vinh nè thơ là o nắng ban sẽ cái đây sọc vì ban từ giàu pi giang chẳng nè thì muối cứ khuôn ấy nắng ban bon nó khuôn ấy nè thơ là o để chia sọc bờ rọ nắng sầm lại đợi bon của so đợi chờ thấy nè để nơi chung vinh sọc bờ rọ nắng cứ ban sẽ cái đây sọc nè pi pro mình được bật tơ là không ẩm pơ tôi chờ đợi thấy chẳng nè để nơi chung vinh giờ nắng cứ ban sẽ cái đây sọc hài nè miền này thả mình miền cà biệt biển khné nè đòi cài đòi về cha đòi chặt nên là ở miền cà biệt biển khné chẳng hay miền tây cà bộ phật tử đòi sạch chật đất cứ cà được cứu cà chui sừng cứu khné từ vành từ màu nâng chẳng nói tiền cột bay miền cà nức rồi lực đào cầm lấy khné nâng khné ở bàn chà nói tiền chia viên ca nực rụt lực từ khăn ông ẩm bờ cọ chàn tam tham đa cướp bọn cướp khné cùng tài miền
ca khóc chô mình lê nhé kỳ lệ đến nơi xóa xong bây ta nhóm cả nạc xong ba sự thiệp này chất miền lô phê tô xạ mô hạ nâng cư chư cùng hò hời và còn thay vì mình cổ kriết tam nát mình cổ kriết giang nát đời xa miền sơ chư cùng lãng tư nè mình từ sầm lạp kê mình từ lùi kê mình từ bộ bật khó khăn ca mê thế nè bộ miền sơ chư cùng lãng khăn ca cổ sừng cọt nâng còn tay về nơi kê lạc và để giúp than cái lá nó cứ bị nở miền nó đấy cái lá protein với ai protein sừng cọt đòi sờ nè còn tái và để giúp than cái lá chia cành đa nó bị nở miền để cái này bị trở sai côn được thôi cho anh lời từ tiền nè miền mệt ta cả na mũi ta ope kha miền cao ập rồng nơi không sự tế bạch than thì cha na rơi rơi nơi thôi đã chia sẻ cái đấy vật chia ru vật thôi đã bỏ ông trung ta sẩm đan chia ca ya nu pasana ste patan cứ chia sẻ tên mà giá đại rồi lực nông ru cầm nón đăng nơi ru tự tam sĩ cái đầy phật bỏ ông trung ta sẩm đan về tình nghĩa có cầm nón nơi về tình nghĩa tự tam sĩ cái đầy phật chân tư bỏ ông trung ta sẩm đan dòng phi chất là đầm bay ban chia rom lấy sẽ tế anh ấy có sắc xa được chặt để đằng rom tam phiệp này nhìn chạm khu về nhiên chỉ đầm nắng từ tam dịch đây bật chân từ hay bọn sầm đai bị thua anh ấy bọn sầm đai bị sanh nhã nên song tha hay sờ rộp vô khan từng pram từng ngõ nắng sầm đai nực nóng tham miên upasana phong đai sầm bay từ ru nắng có nà miền đất nông bập bẹ đại chia thầm miền núi bát sơn na đất nông khăn thẹn bập bẹ luôn đối chứ nè ca đại dương miền pro cả đây rưỡi rưỡi nông ca rồi lật nà nông ca sắc xa chân tới thưa ao con mà cha nhiệt nhôm phật tử bò để sẵn nâng co miền tây nhà chấm ran là nà chập đam đằng thố liền nè chập đam đằng ru bật thố nâng chia thố nè chập đam score thả ru nâng chia thố liền chia sự hiểu về thố đại miền vì trong sọ đọt bát trường nâng nâng cứ chia ru miền từ tam sẽ cái đây bất tái giới mình miền này tại ru miền đó nè hay vì nhiên ấy liền cơ miền từ tam sẽ cái đây bất chẳng đại vì nhiên độ bỏ tầng ơn nâng cư miên chư bà rà mát tật thù nà về tình ni sanh nha song kha ấy cư miên được tam chư cái đầy vất chư chỉ vất đây là ai đang ở rõm ban thơ kịch ca nghi ấy ban tầng ơn nâng nâng cư chư thù đại cua đồ ca cùng nọt đăng hời kỳ nọt hà ca đạp rô bỏ dưỡng nơi miên cùng mật chai vô nơi miên cùng mật chúng sẽ tệ sang bậc chế nhẹ lại bậc bậc tây chế pro tại đây group area bật đang buồn nắng việc tam miên ở lai chẳng tập thể miên ở cả đến mà tập thể nó từ nơi miên ở cả nơi miên ca sầm co thay dương miên dương từ na dương mau pi na ấy chẳng tới là nơi miên ở cả cả là nơi sẽ cả dễ tập thể để cả rùm chìm môi đường lộ kẻ chật nằng nè đằng khuôn nhẹ lang chân tới có đằng thạch khuôn ai nhẹ nè hay sang sầm ran nơi phê na chân tới có sầm co thạch khuôn ai sang sầm ran nơi chân tới hay nâng tất thế việt ca lang mốt bậc căn được nông thua nâng tầm đằng tế đời xa ấy đời xa thực tế khi nào tới bậc hàn đời trời vua được nông sạch trả thua nâng việt toàn miền cùng lang việt toàn bậc cọt mau vì ở toàn phơi thòm mẹ nâng ôi bậc cót được chứ nó cực thế để ra bậc chẳng buồn nâng cứ nâng miên dương nửa lời nè nâng miên ca đăng khuôn thật khuôn ai nửa lời đòi ông nạc nế sẽ ca dễ tịch thể ca lời còn cái đó là ban sạch xa thua cầm nót đăng thua rưỡi rưỡi nè miên ca xoát chi ấy đời cùng cha vì nì vô bọn được tao bọn nè đặt non xoát chia màu hình trắng dân ai kết thả phụ dân phụ cầm cha nè non khi nì xoát chia về thổ có phần tái chặt tê à sai rupa yuprata đồng bay sâu đó
nè chặt cất cả làng hay để ai chăm nắng miền sập nè chăm đá rư có sành nhà để cả ruộng chịu mùi chặt nắng nắng miền sành nhà để cả ruộng chịu mùi chặt nắng nè sốt hay có lốt bẩn to nia tới tiền chặt để cả làng sốt nắng còn là thả tốt thèm bột nước rồi lột tới bát hay bờ bột nước mình rồi lột đấy thang rồi ọt chèn màu thì mùi khẩn nạ chặt đầy với cát là cái nó bột thang thơm mềm thế này ọt bát tiếng sầm lén có ọt tiếng chặt chưa phải chay đâu sầm lén có còn tay với cát là bằng to thì mình để đó nè bột thang thơm mềm xong thèm ọt tiền bát nè sập hiệp này thua đây về tới cát là anh chèn còn thế ở miền smart đấy à ở mấy ở đó thì pro về miền cao bằng to tiền mình chẳng được nữa hay cao tới dễ thương say to từ tiền chẳng tới đăng thương ngày ấy to từ tiền chẳng tới mình chẳng vừa ở miền khơi thoa để ở tới luôn nè ở khơi đặt cột thang thầm men đang ở tới nè thì pro chặt nó bị cao lang bằng to tiền à chặt đây bị trơ này dễ trơ pro nên không rương ở vậy ở vậy nó mới cắt lang bẩn to rồi tiệt nhưng ở vậy để ở tới miếng khơi nè mình chẳng được đó nè hay là được pe ở khơi thua ở tới thua cát rất là lên khơi tiệt bạch à nè nè này vì sao mang pe vậy tiệt nè vì sao mang kho mà đa pe tới tới chỉ lên đăng mà đào sẽ trả thua vì miền trùm rơi chẳng nè chùm rơi rồi hốt đo thon mà đa phê tới lên khơi rồi luột lên khơi cạp mà nè khơi nó khơi từ na nè là khơi đấy khơi từ rưa ngày na nó đang à thoa đây cũng công ca rồi luột nơi đâu chùm cô mộc lắm nè ở đây từ ngơi nè nó là ở miền pretra đăng tế khi này na trẻ một prap tha trả khô bình nhiên đi kiệt thon mẹ khi này đây nó là đa rô thô tam prey tam nô mấy vậy nó nó là chê tờ tờ rô tờ tại đây gần phong rô nó khơi nhỏ tờ lăng chìa thô nó nè nè khơi nó đa tờ tam prey nó ngọt nè đa tờ ban nó nó nóng dạ đi xăm manh thơ mà đa chìa pro cờ đấy đăng ban đời cầm rõ chìa sạch chạc thô thì nè nâng ấy lô phẹ cũng bay đuông ấy đến mở nơi nông nông mà nè tô xa mua là chặt bị đuông ấy nơi nè lúc nia ra được ngày mình nhớ được đó nè chóng ban ra được ngày vùng vế ra được ngày hãy chơi cả non như tôi rô phô ở đây nè được nghe bờ ấp miền tây sầm mát tam phật tra đằng thế miền này nay mà sầm đại prap tha cà sơn lan cà khăng nông chiết thua ấp miền này nãy mình men chiết sát ấp miền khơi lư thùng khăn đằng rúa đằng thao thập bé đằng lời thao mía rắm chiết thua ấp miền này đằng nè đôi chị bọn trung tra đằng tới bọn sầm đại pì lô khẹ miền pì à lộc thế ấy pì mô hạ miền pì đường chẳng thì mỗi cái ope kha hạ cái tạ bị chạy cái chá xăm bây giờ thì pì nè ope kha hạ cái tạ nè ở thể trạng xăm bây giờ hay bị chạy cái chá nó miền lệ cái nạ giang mạch chiết thon mà chiết giang mạch nè cứ chia sẻ cái đây xong xài nè chiết thon mà chiết đại chiết hai ơi sầm rách sập phe vẽ bàn đòi lầm bà nè chỉ thua rìa rén nữ tành nhà nè chất đẹp và cóp nâng vị trệ cái chá mua tha vị trệ cái chá xăm và giật nâng nay rồi bóp vị trệ cái chá nâng hay là tập phe ôn thể chạ xăm và giật chia sập phe vẽ này chất đẹp rồi vơ rồi về sập phe vẽ này chất đẹp rồi vơ rồi về tham mà chia ná thua ở chất rồi vơ rồi về tham mà chia đến mua tha ôn ôn thể chạ rồi vơ rồi vía đó đón con mà cha nhẹ rồi vơ rồi vía đứa cái chặt tề nè bà chặt tề vì là môn ta mình men gì giờ thầy mà nói thế nào nè vía
việc chia khẩn nặng việc chia sầm mai hay nhá là việc chia khẩn nặng việc chia sầm mai hay để đăng thảo ôn thể trạng nó chia chặt chẳng bà ôn thể trạng chia chặt hay cua chia chặt ấy cứ chia thon mà chia đại ca ruộng chỉ mua chặt hay cua ta mình men chỉ dân bàn hay mình thấy rồi nè nè hay tơ xã mua được chặt miền nhàng phật của con mình chẳng là lâu thẹo mua được chất miền nhàng phật của con nè chất miền á chất sờ lắng chất kháng chất sọp cái đây mình miền nó sạt đi nè sạt na chỉ nhẹ sờ lắng sạt na chỉ nhẹ kháng sạt na chỉ nhẹ sọp ọt miền thế bờ sân chỉ chất tầng ót nâng mình cài là rụp chất sờ lắng đây à nè bà chất tầng ót nâng ọt cài là cứ rụp ọt chất sờ lắng đây hãy sắp tới đầu pê chê sờ lắng nức thơi nức luôn ai nhớ sờ lắng ngờ ta bác chân tử còn chẳng thế nào nâng coi tại miên prê sầm ma sam côn bộ ông ta đã đăng lãng khá nông lốc bàn dương ách đăng thua nâng bàn đền nà chất đẹp bà cót nâng ốt thầy chá chmu thả ốt thầy chá sam bà dụt thầy chất nâng ốt thầy chá chư ác của sơ là chê đất sắc cả tù tới khá nông ác của sơ là chất tầm tay chia bật thiên khăn xăm và dụt tật thua khăn ông mô hạ mùi là chất đuông tỷ phí cứ ôn thầy chạc ní và rần ạ nè hạ của xóa mô hạ mùi là chất tầm tỷ ní viê chạc nơi cá chọn cá trê tả cá thần kraut nơi khăn ông ả rõm tầm cuồng mô hạ mùi là chất cứ ọt chê sả lãnh ọt chê khăn khăn kraut tê nè, bước chia thiếp này chất vùng quên là nguồn khai dạng trái lệnh nâng nhọp nhọp bước bật góp nâng về chạy kỳ cha nâng ôn thử chạc đại bộ bật tới chỉ mùi nâng xì kê đây rồi xa bật xó nâng cá rồi vơ rồi về hơi tay anh cạt bồm nâng ôp bê kha về tình yêu của nó miên mô hát miên lộp hết nè, mình mềm miên đấy mình miên á nè xâm tổ nè mình miên lộp hết nâng tổ xã chỉ hai tệ nè miên đây tha nơi khăn ông mô hạ mu là chật bị đuồng cứ ọt miên tổ xã chỉ hai ọt miên lộp hết chỉ hai tệ chật nâng cứ miên ta hai mùi đuồng cứ mô hạ bằng đồng bởi thế bờ sân chỉ khăn ông mô hạ mu là chật bị đuồng nâng hết cứ mô hạ sầm bay vì chạy cái cha sam bồi dốt sầm bay ôn thể cha sám sam bồi dốt bởi hai chiều mô hạ năng chẳng hời ta sạp na miên mô hạ chỉ hai cả nè hoặc miên sạp na miên mô hạ chỉ hai cả cứ ở miên này miên tài chất đại miên mô hạ chỉ hại miên tài chất đại miên tô sắc chỉ hại miên tài chất đại miên lộ phế chỉ hại rồi ngay sẽ lắng sọp cọp to vùng ven là ngôn ấy từng ọt nắng từ chất là bao chỉ chất trâu ra mình mềm chỉ dường là riêng riêng cái đói từ sau nạ tiên cả là bộ rõ nè thơ tiên đưa cửa sau thân ạ tiên cạt là mình dàng mình nuốt nè rời xa xa đưa cửa sau thân ạ xa lô cạt là mình nuốt nè kết rưu chặt nè kết nâng sao cái chó rôm thì mình sẽ bái kết đây à con người cha môn sáng kết đây nè nhiệt nhôm môn sầm rán kết đây nhiệt nhôm kết rư chật nệ kết chật nệ kết nè bởi chật nệ kết cứ dớn mình bàn kết mất bằng dớn mình bàn kết nè mau bị dớn vì ọt miên vì miên thì chật kết đó thì nè vì miên thì chật thế để kết hay miên nệ nam mà chắc chật tiệt đây rút chứ mà chắc chặt đấy
nè miên nhà nam mà chặt chặt được đấy, mà chặt cật đang mình miên thứ on hả, bây xạ sọp cật đấy, nè xạ sọp miên cật đấy, mau bị ở ấy bàn chân mình cật, ở miên chặt, châu bờ sân chi mà chặt chặt miên chặt on tới mà chặt chặt nè cật đầu, bàn đấy. Ờ, một phương mau khi mà chắc chất năng về ọt miên chẳng hãy ban thì chất rồi luật tư lên cát rồi nè kết ập thế nà mà giống con chạy kết từ mùi mình mà bật hơi cô này dùng ấy khăn mẹ ư làm ơi chụp dùng tử nè dê chăng bàn đó ờm tì còn cái nè đại miên chất ăn dê bật nè bàn thế dùng tử ấy thế thì mày còn họ bận hời nơi chất dây bạc nghề bàn tái đẻ để ớt chất mình ai nhỉ dây bạc nghề bàn bàn thề vì thế này dương nơi tì nà thì tuần trả nè ớt miên thì tái chất miên thế scroll nghề bàn thế phần nghề ở chui thôi cách ca nghề trên xế bàn thế bàn tái nâng cứ chuyện cách ca nghề nấy xong khá rồi thố đây mình men chỉ sạch đến mơ phô pre sầm ma sam phốt bóng trung trang sầm đánh lõ ạch cho sầm đánh bật ca ạch miên lẽ liêm tích tí thuyền pre sầm ma sam phốt bóng chỉ pre sát sát đa đây mình lẽ chùm náy kru khnông lộp ní cung ta lẽ chùm náy thuyền tái pre sầm ma sam phốt ạch lẽ tới sầm đánh đòi ọt chơn rồi mà đón ạch miên tục đi tục phơ mà có bạch phơ kru ghê ấy nè nè kê riêng bà đá bọc tàu ấy kì tục mà khắp mạch nằm bầy bằng kẹp sở còn thái pre sa ma sam phốt cư ọt thế nè miên bà mán trác prát tầng ọt đầm bầy ôi xa vạc bàn đăng rùi phật chạc tục nè đây là vầy miên chỉ tục hết thì chẳng hai bàn sụp hiếp nê sẽ cái đây vùng về nên vì nôm ôi tư chai mong mấy hai thai vùng về ông má đôi dương vùng về nó không prê chẳng nghe rô phơi một tia thế này ông về không prê nghe thế vùng về vơ đam đăng từ na thế ban prê sa ma sam phật phỏng trung tra sam đài tha bồ câu piel đôi chưa bồ câu khó vạ pi cầm na chẳng bồ câu đại khó vạ pi cầm na cứ tại đà nông phơi khát đà cày phơi khát nên để khoa pi cùng nào hay chừng cài đó đà trời phơi chừng cài đó đà khóc phơi men ạt để khoa nè còn thấy bà dương kịch tới là khóc phơi đẹp trời đó nha nè đời sáng kêu khóc phơi à trời phơi đứng mà đong du du mà đong đấy mày nói từ đó nè giang na pre sama samput của ông trung tra sầm đai tha bồ câu piel nè đai mình ban tu tu ca nai nam được nông thua rồi bỏ pre sama samput đôi chia nẹt khoa pi cầm nai mình chẳng rồi men phơ bon khắc phơ bạc khắc nè cái bạc mua ở trang chứ bon này nè cầm tay ca na bồ câu piel nu ban tự tu ca nai nón nòng thua rồi bỏ pre sama sam phật nè ca na bồ câu piel núng men men chân pru mò ở đây vậy bồ câu lấy ca được pru mai máu tiền nè ca na bồ câu piel núng ban đặt thua rồi bỏ pre sama sam phật có chuyện nè rồi men đắng giang cho ban được nòng sạch chạ nè tầm bố ấp đằng này với nơi piel thì ở toàn bàn sạp thố tầm cái đó tập bàn sạp thố piel nó mau chị ấy mau chị bình định nè tập chân tới cứ rồi mới đằng được non sạch chạ hay là tập đằng được non sạch chạ hay đa tròn lời trả như đa khóc lời trả nè một cái tròn lời trả đấy đôi giờ đẹp này lư chắc nè nẹt đại niên này lư đời chán từ đá ta tam phơi ấy vì lực lên đọt phơi và đá tam phơi và như thế đó mà đong mà cá lên nắng hiền quen mà đong cái tiền nè nâng đời chán ca đời dân sạch xa điên sâu dạng nâng tiền tuân mà cha chùm ra đời sầm ma tịch hệ
chấm ran đờ pành nhá hay rồi hốt miên sự tệ san và chê nhẹ nắng khơi thả chỉ vất rồi bao khôn mà cha chỉ vất rồi bao nhiệt nhôm của tổ bò để sạt nắng cứ chỉ ca và predator này rút chỉ thiệt mình đắng hay nắng chỉ ca và predator này chất đại chỉ thiệt đần hay bà pi giang chỉ thiệt mình đắng hay dương mình miên á nè hay đờ đờ pê dương mình miên hay nè miên ấy của bạn tiệt nè miên ấy khoa tiệt miên ấy trời khoa cái nào bởi dương mình miên thấy miên ấy trời khoa thì ở miên dương thầm rắp một khoa cái con tha được thôi chỉ tục vết nè hay bao con vò cả lá dương khoa rồi cái chặt khoa nè chặt khoa khoa là chặt rồi dương miên ban một khoa chỉ môi chặt ấy đại chặt với mình toàn lên kể lại ó đang được thơ mấy nói khoa thế tầm tái để tha dương mình khoa nít vì pro dương mình miên là bay một khoa chỉ môi chặt chỉ hàng đau mới đến đấy nè bờ ó kể lại chia sẻ môi che thấy à nắng sôm bay từ kể lại chỉ cương còn vó nó còn mình miên đài à nắng lụm đắp khô to từ tiền chẳng à nè nè à, mình nên miên đây thả nè để đam ở bồng cầm nót đơn lời sạch chạm thổ về để khơi thua từ tam sẽ cái đây bật mình miên khôn hay ở cùng vò đời xa cái lẽ nơi miên hay thả ở cùng vò mình mẹ nè cái lẽ nơi tại cát láng chỉ tua còn vò tai dương nè vò mình miên trở lại nó để thả dương mình còn vò lơ cứ ở miền dương chỉ nẹt khoal tai kỳ lai chỉ tua còn vó nơi miền kỳ lai chỉ kêu sờ món nữ nơi miền to đại panh nha chùm ra rồi hô tiệt tới nè miền tua khuôn dương nẹt khoal nó dương bạch kịch đấy vừa ở tua khuôn dương nẹt khoal rồi hái còn tai kỳ lai đại chỉ kêu còn vó là từ nữ nơi miền bao giờ pê panh nha chùm ra rồi hô chân tới xuống bay tai kỳ lai chỉ kêu còn vó rồi từ ở đài bà lùng đặt nạ cùng tù lấy đi nè bệ ả rà hòn nè ả rà hát tầm mẹ ả rà hát tầm hòl cạt làng tới xông bây ta kỳ lạc chỉ trương còn vó có mình miền đài con tác có lập bọt đại ban ọp rông bà nha được nông sạch chạc nhiên cạt làng hỡi để thả dương mình khô vò tái kỳ lạc nơi miền đấy nè lô phẹt tô xạ mô hạ cư nữ nơi miền nè nè để ôm rom chấm ran step than nè để ôm rom chấm ran vị pa sơn na nó cứ lô phe tô sa mô hạ nơi miền chia song kha rồi thua đấy mình toàn lẹ bóng chia sầm một chè còn tái để sầm co thà khuôn chỉ nè khoal đôi để ôm miền step than ôm miền vị pa sơn na nó ôm miền khuôn mà khoal đấy vì miền tây kể lại chỉ kêu còn vòi tại phần đó lại nó để thay dương mình khoan để thay dương mình khoan nó bị prusik cái đấy còn quá để cắt lá mình men chỉ dương nè nè bằng nhá nè dân tha bằng nhá cậu bạn này còn tái cái là nát hà sông bay bằng nhá còn nơi chỉ xong cả tạ thổ nếu bằng nhá chỉ xong cả tạ thổ bản nhá đăng rưu bà thua nâng niêm bà thua bà nọ bản nhá mình ta kết ấy rương mình khoal lê nè hay bản nhá có mình ta kết đừng bây thua bơ nít vơ nô hú đài bản nhá để sạp vô kẹt là mất khuyên xong khá rồi thua ta tam thì cái đây bất bản nâng ọc kênh bọc lùa này nâng kênh bọc bản nhá nâ vì ọc kênh hay hay bờ ạ cơ sao cát láng vì khăn hay vì ọc kênh hay tô sạc mô hạ cát láng khăn hay rồi lột tới vì ọc kênh hay xong khá rồi thua anh chàng tầm cái dưỡng chê tự kết thả dưỡng trong thử thua dưỡng trong bàn đi bàn nút dưỡng tự kết chân này dạng ná ở dưỡng miên tà nhá cả lấy nâng sẽ ca dễ tự thể tái sẽ ca dễ tự thể cát láng mất vừa kích đầm bay chặt chay anh chàng hay ọc tờ hờ thấy dân ai kết thể dân kết cù cho dân kết cù cho anh nâng tu bản nhã anh nâng mến này sẽ cai dạy định thể thì pro bản nhã cát la mốt miên kết từ thưa ấy thế bản nhã cát la mốt chia cho ba nơi thì cái đây phật
nè cửa sau thà tiến cát lai mốc bỏ bỏ để trả cửa sau thà sau cát lai mốc việt trả ta ná để ba chia đầm chẳng thể còn tới à riêng kết đại ở khu này ba nấy cứ chia cá bần to như rồi bỏ sợi cài vậy tình thể đại bần đỏ đâm bay khu này ba thấy dùng con hậu và nắng đôi tàn nhá dường che cửa sập bờ mà dường che cửa đồ thổ thế nè nè dường đôi chala thiên kế dường men đây nập tê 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 dường không răng đồ thổ nữa mà nắng sợi cài vậy tình thể dường đồ thổ tình ta ham mình ban thế cùng nết nắng chỉ cà miên chỉ thon mặt đà thì cua nơi pe đại dương lẽ bong mình toàn ban cùng nát đơn thua mình toàn ban kêu từng cát sực cài dễ tình thế nốt bậc công đã đầm bay khôn xoa đầm màu điên thua đầm bay khôn ban nó còn giá mình thua tiền thế công đã đầm bay khôn ban sờ chạm ơi nè tiền nắng chạm thôi mình thua thế nè còn tay đau tập phê cổ so là thua chùm ra ơn máu nè sự tê bật than cát la ơn máu vipassana cát la ơn máu khơi đặt miền khuôn nơi khăn ông phê nắng bán trong tay cổ so là còn nó đại cát la ơn đại tớ cớp sừng cót nè sẽ cai dạy tập thế đại miền ca kết bì môn máu tam để thua ở vây đầm bây ở khuôn anh bán ấm chá nè nâng cứ trâu trộp xung cọp hãy bạn đăng thả ó tành nhá mình men khoa nâng đầm bây ở khu này bàn thế nè tành nhá mình men tự khoa nâng nông rương ca bạc đầy bạc thua thế đắp thua vô lúc tành nhá ca láng khơi thì cái đầy bất rút chìa rụ tành nhá ca láng khơi thì cái đầy bất chật cư chía chìa chật rồi thấy cơ rồi lột tờ hơi áp miên tình nâng một khoa lấy rương rương trong bản thô khoa lực nông rương ấy ọt đây rương thì cái đây cùng vó cứ chỉ ẩn tệ rồi bỏ sự ca dễ tình thể đại nơi mình toàn bản lệ nè sự ca dễ tình thể thì là anh bằng khoa lực hay ba này thì kết như vậy dương trâu tại khoa dương trâu tại chặt cháy dương trâu tại tự tiệ tôn để ní dương trâu như vậy chết nà dương tư thưa anh trai anh trai đầm bay ở kề khơi đầm bay ở dương bàn thế đấy đôi chân dây thả dương bậc ca sa ma cùng mùi nà đầm bay chui chân cây cỏ chẳng muốn nâng từ sông lôi kề bán coi từ dương thưa anh tịch sân nó dùng nội từ trai anh trai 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 tới rồi thấy thọ vô màu tới vô tập hành kề thế này nhóm mới chui chun cây tròn trên xe đầm bay ở bàn anh nắng cứ chơi rướng rồi bóc sợi cài dễ tình thể đại biệt trời cài là máu chặt chén đầm bay ở khu này bàn đây nè vô ni vô nút một thôi chỉ phật tán nè thôi anh chạy tới một tờ bán thôi anh cho tới một tờ bán à nâng rương rồi bọc khuôn anh đầm bây ở khuôn anh bán rương rồi bọc sạc cài dễ tình thể thấy nông thua đôi khi nỉa cực cư anh chạy thôi anh chạy thôi anh cho tới đầm bây ở khuôn anh bán thua nâng cư sạc cài dễ tình thể sọ đai mình men chỉ tu ở bàn nhà thấy dưỡng vì chọc sạch nó không là lại nâng điện chọc sạch nó không là lại nâng ý sẽ đặt thò nó bắt đầu bón được bệnh bán thôi là tôi tính như vậy chúng thả cho lục ta ở đây lục ta miền cảnh xe nhé nè thì đứa được thà ý sẽ đặt thò nơi tận này bệnh bán ấy rồi từ tận nào thế này mất mất ban về trời chân chân bảo thà mau bị miền khu đại nhận trời bàn thua thế này hơi cực thà nâng từ tòa nhà hay nè hay nâng cực thà nâng chỉ tòa nhà tái thì cái đây bất chỉ lô phép và có đòi tật thật thể tái ở đằng thế nè có thể đắp sắc xa vô rươi rươi máu tòa nhà cả láng khơi cách rồi bỏ tòa nhà khơi lẽ cả nạ rồi bỏ tòa nhà đây được khoa rô thua ấy đây nè chê tần na vía cha ca sầm lấp sạch vũ đại từ khó là vũ đại từ đồ sạch sân đồ bay vía chạ sầm lấp đại chẳng đẹp
Nè chê tần na vi cha ca sầm lạp sát đó nè. Đại ô ngài này họ miền bàn vi cha sầm lạp sát na sao nè. Mơ miền sát na mùi ớt. Nè tổ rô vi cha sầm lạp tích mơ. Nè chê tần na vi cha ta na thì bá đại chân đấy. Ất tê miền sát miền ấy ấy chân màu. Tới không cả nạn nó miền ở rõm cọc cạt láng vi. Vi cha tới miền khoa lấy được nông rương để thấy ngài này nhóm chịt sâu chứ một bàn cạt láng sao. Khoa đó lấy miền đại chân đấy. Nè, tái tài chênh sẽ cái đây còn vòl máu. Sẽ cái đây còn vòl nít chi ẩn tẹ rồi bó sẽ cài dễ tình thể đê. Hai mơ tới đôi kỳ xa á. Ú, còn nó vòl khoai nó không răng nông thoa nông hà nà. Còn mọi tờ lưu cái lại nà. Nè, mình tha kru buộc kru chú ấy tới hơi. Còn mọi tờ lưu nè, thoa nè à, nè sẽ chăng ấy nè. Nè, à nâng cứ tất thể. Sẽ cái đây còn có chi ẩn tệ rồi bỏ cất tình thể tế. Đó là tế sạp dùl màu. Dùl được nông rút từ tam sẽ cái đây vất. Phần nhà cát láng khơi thay chỉ rút hỏi. Phần này đại cát phần nhà nâng một toàn cát láng. Phần nhà ọc miên được khoa nông rương ấy sao. Mẹ nói rồi đó. Phần tác đó là tế sạp hỏi. Cát láng dùl rút từ tam sẽ cái đây vất. Đăng phần nâng ọc mên sát hay rồi lụt từ bên bắt ra. Hát miên nơi mà world the world nâng lộp ní. Ô, nhóm cứ panh nhá, nhóm lội á, nhóm bạn đang rút cơ tam thì cái đấy phật. Hát một chân tế. Thế nế? Nà, cứ hát một chân tế. Hát world, hát khoai ấy chân tế, tại đang rút cơ tam thì cái đấy phật. Hát chân rút nó có rồi lốt, chân panh nhá nó có rồi lốt. Rồi lốt tới tái thì cái đấy còn world. Cứ chỉ lộp hẹp và cọp đời. Đời tịch thể. Hai lộp hẹp cho môi tịch thể nâng hai. Nơi cho mua dương chia phải chạm. Nơi không chất năng chia phải chạm. Nè. Mẹ nói đến đó. Nè, nơi không chất năng chia phải chạm. Lô phẹ. Tất, phật có được tất thệ. Lô phẹ pra sẽ chạm tất thệ. Từ nơi không chất năng chia phải chạm. Mô hạ. Nơi không chất năng chia. Chia phải chạm. Vì ban mô hạ năng oi vùng vên. Không thua đã chia sẽ cái đây phật. Cầm phung phật gọt cầm phung tại miền năng tới. Hãy cực cư khoai khoa đồng bay ở khuôn ánh. Đồng bay ở khuôn ánh bàn thổ. Nà, anh ấy cứ mình men. Xâm đánh chân tới chìa ca. Bần tô chìa ca thà. Thế bần tách cứ xâm đánh. Ở khơi sự phiếp này. Tất thế đây mình men chìa bàn nhà bần đang nghe. Chẳng nói đến đó. Xâm đánh ở khơi thà. Tất thế đây với con vô. Nó không nông rương trâu ban ở vấy. Nó không nông rương khuôn ánh trâu ban ở vấy. Cứ trong phần chìa thà. Tất thế cứ mình men bàn nhà. Trong trong bệnh trị anh chẳng hề. Nếu phê để bà nhà cát láng. Bà nhà mình men khoa kịch cú đầm bay ở bàn thua thế. Bà nhà cát láng đấng sẽ cái đấy. Phật. Nà đấng rú. Đấng xùm lén. Đấng khlánh. Đấng rú. Đấng thọ tập phế. Đấng rú. Đấng về tình yêu. Đấng thành nhà. Đấng sòng khá. Đấng bình nhiên. Nà. Bà nhà. Chịp tua còn vò là thế. Mình men thế. Sang cái lê sẽ ca thom mìa. Phụ thọ đại sáu. Đại sáu mòn. Phụ thọ đại nôm ở miền thì cái đây con quá là đáng chị ấy kế. Cứ chị phụ kỳ lai thằng ngọ. Nè, cứ chị phụ kỳ lai thằng ngọ. Cứ chị thọ đại sáu mòn. Cứ chị thọ đại thua ở miền thì cái đấy. Còn quá là có phần tái bằng nhá. Ở miền khoa lây để. Nè, các làng hãy có đăng rút từ tam thì cái đây bất. Đăng về tình yêu xa nhá. Xong khai về nhiên từ tam thì cái đây bất. Hãy chọc cả giá. Nè, đọc về chọc cả giá. Bật. Bà cua kể lại ở toàn lẽ bằng tế cả làng thiết khoa là tiệt. Mình chẳng dừng đó. Nè, khoa là tiệt. Xong bây giờ đường liên thoa mình chẳng nó có khoa là đấy. Còn thế, nức hơn chẳng tới. Thì bạch bà nhà ấy chạy khoa là chẳng. Ở thế, tịch thể đi. Nè. Anh ấy dừng đánh chương tịch thể ở toàn. Nói dừng đánh chương ở toàn. Nói như thế. Một đau lần này. Sao và ở bóng phía sáma sáma phút. Miên giữa tế bật hán. Đó thân nặng bọc chùm bạp hắn ấy. Nè bọc chùm bạp chùm mươi kể lại hết lực mía. Nè mà đó. Tế nâng hãy cứ tha tình lan sạch đông đạc hắn ấy. Nè ọt con miên giữa tế bật hán là nâng. Mà ấy thế bọc chương thân đâu. Nó là ai miên cầm lăng chương về. Tại cả ná đắp thua dưới sự tế bật hán. Thương thua từ tam thì cái đây bất. Bảnh nhá cát lăng hơi. Bảnh nhá tới chưa bảnh nhá bẹ. Tệ lệ sẽ tệ tới chia sẽ tệ phế. Tệ lệ vi rì dễ tới chia vi rì dễ phế. Tệ lệ
nà chẳng tam thao mà đá nẹt hạt cây lá tay cầm lang miên hay tay được chọn xả là bon hay làm xài viên á ập khla chứ nè ập khla chứ cứ đánh chơi rồi bỏ tịch tịch hệ nè nó cứ người tôi chia bè lẽ ấy chả nè bờ vì ập toàn tôi chia bè lẽ à nó toàn lang hiền lang rèn vậy nè tại tranh chia bè lẽ máu của predator chia tệ bạch hàn hay nè hắn nó bầm dương đuôi kê đuôi lắm rồi đó nè hắn nó cứ chảnh vì tôi chia bè lẽ vì miền cũng lắng đó thôi nè cả khơi thì cái đấy bật nó bán khơi sụp hiệp này thua đại sao món sụp hiệp này thua đại còn quá cứ chỉ phụ lô phe tổ xã mổ mổ hạ bằng nhá mình khoal sợ tệ mình khoal nè phụ của sao cứ mình khoal tế miền ca ca lang hay cũng nát đơn thua tại tam thì cái đấy bật tầm mà hơi khơi và đề và tia nó chia và đề và tia chỉ tí sập bài cứ chịu phá lấy tù lý được nông ti chẳng chẳng yên nè tây bạc hán cứ chịu phá lấy đo tù lý được nông ti chẳng yên hay ở vấy chỉ ti chẳng yên ti chẳng yên từ lô kẹt từ xã mổ mổ hạ nè nâng xem cái na xem đai màu chiền tình lạc màu hay nơi hàm thịt tiệt tới ở việc bàn chập này hay quần chạc nà vô dàng na được nông ca đại dương sạch xa ca đại dương riêng ông pi lô phẹ chật nà quần chạc xoát chia sô đồ chăm ông pi tô sắc chật nà mũi mũi cực vô mũi mũi lô phẹ chật đại miến tam thì cái đây bất cư ca sẽ lánh để cả lãng tạm phiếp nê trở chia cho mong đát cái chật kể hai thả ta đấng để học trong chơi ngồi rồi hạ nè ta đấng chẳng còn là cái hai vị cao nữa nè ta học trong chơi ngồi rồi hạ come on nữa mà nó lùng miệng nè chẳng ca để sắc xa được nông thua rồi bỏ phía xa ma xa một đôi chỉ riêng cho xây trong chặt mà rất ổng chăng là lốp giang xâm ngắt cực trúc vấp một phong co nâng bọn ở đây rồi chứ dạng ná có lộp bót từ đôi chân này chỉ nẹ miên sự tệ giang phong và giác sắc xá không khẳng nặng nây từ kia về thua cát là mùi lẽ cả nặng ấy chạp ở toàn vấp bà này nâng chẳng nâng chẳng lốp hẹ chất tô xạ chất mô hạ chất phần ná cứ mình bèn dự nè chẳng khơi nhai sờ lắng khơi nhai sót nè khơi hay vùng vén cứ chỉ chặt nè được chứ nè chỉ chặt cứ giờ rồi luôn nè chẳng lực miệng xua sầm cọp trời nè rồi biết được mình vô này sẽ cái gì nè ta cầm chặt thiết chỉ nè trụ sờ nâng cấn cứ mình miệng tô sẵn lúc hai tha chỉ rồ lúc hai tha chỉ rồ pro ắt thằng cả tha chỉ cách nâng sâm bát rô bó sở Rô áp tha chỉ cách Bà, rô áp tha chỉ cách Rô áp tha chỉ cách Anh bảo thiệt, anh bảo thiệt có ca cầm chát thiếp chỉ nạc trúc sở nâng cun cư ca mình miến tố lốp hào tha chỉ ruột Rô áp tha chỉ cách nâng sâm bát rô bó sở sự mất của bao giờ lúc chia lệ cả nạn đại cô mau hào giảng đi rồi đôi chân nó thò mặt đá thả sờ đi mình đất qua bấy triệt thả miên ca cầm chặt hiệp chỉ nạn trục sờ chỉ rồi rồi miên hạt thả cách miên ca mình miên tốt chỉ rồi miên hạt thả sầm bạc chẳng xong lúc mình anh thấy bài ta rốt đã chia sẻ bạc những dạng mạch này thế nào xa thư tiền anh ấy cứ bỏ ông xong đa dòng pi cách rồi bỏ sở miên ca cũng chắc hiệp trụ sở chỉ rốt nó cứ chỉ cách miên này thật thì là cách rồi bỏ sở và dường như ấy xàm màu rốt cứ cách nó miên này thật rước là thay sẻ bạc của bán hay thật rốt của bán hay thật cách của bán chẳng bà dường như dây tam thì xa sẻ mạnh mất thật thì là cách rồi bỏ sở cứ cũng chắc hiệp trụ sở nè đôi chân á nè cầm chặt thiệp trụ sở chia sở rưỡi chia dường chia sở nặng này sở sở điện sở cát láng cứ đồ mến cầm chặt ca trụ sở dường cầm chặt ca trụ sở bàn thế
Nà dân mình ai cầm chặt ca tru sơ bàn thế. Thì bố đại thai dân miên ca ca la mau chỉ lệ cả nạ đây. Hòn Còn ta chia phẳng tình nhật. Nà đôi chứ nè ca tru sơ ai rù sát ai vì ni tơ bán nơi khăn ông khả nạ nà. Nơi khăn ông khả nạ sơ đại ca ớt cát lang sơ đại cát lang sơ môn cát lang sơ miền ban khoal thế ú anh khoal anh cát lang xin anh đồ cũng chặt cát tru sơ sơ miền khoal chẳng thế hoàn thế nè miền ốp bạn đi say này sơ máu sơ có cát lang non khả năng để sơ cát lang lúc thiệp tru sơ có mình ai cát lang bàn ní cứ cách rồi bỏ sơ để tới cũng chặt cát tru sơ mình men chơi nghệ vừa sơ lấy tru sơ cát lang tài phẩm nào nè cứ chỉ tu chế tận á để tự cả là để sao cảm lắng làm đây cũng chắc nơi nè cả tu sớ nông phê lúc ta miền hệ đấy nông áo tập tạm cảm lắng nè tự tập miền để nông chặt nắng cứ tự tập miền hệ đấy nông áo tập tạm hay sao nông tiệt bao giờ này gì đòi chom tiệt cả là máu bạn cứ thấy anh mò nó anh từ cùng chặt cả tu sớ xong bạn cất chân nè mẹ nói từ nó nè sao lại ban cực chẳng thế nè tầm tái miên ốp bạn đi say này sờ sờ nó có cả lại mà sờ cả lại tôi cũng chặt cả tru sờ là nó cây rồi bỏ sờ lên nó tầm tái arom rồi bỏ sờ được non cả nã nó chia vậy nè chia chỉ vật tân tri chẳng tới mình chẳng thế đó nè bởi vì trả ca sầm lập sát cứ chia chỉ vật tân tri tử vì pro cả nã nó miên chỉ vật tân tri mau chia arom đầm bay vía vì cha ở miền ca tru sơ mau chi ở rong đồng bay cũng chặt đây nè miền đại ca vì cha ca sầm lạp sập bên đằng đó nè nè cầm tay ông na cái đồ bo ông na cái đồ bo sơ đại ca lớn nọ từ trai ca tru sơ rồi nọ ការវិចារណាណានឹងគឺណាអានិសងអំណាចរបស់សិលតែសិលដែលកើតឡើងមកនៅក្នុងខណៈសិលដែលកើតឡើងក្នុងខណៈហ្នឹងមានការទ្រុសិលដែរអត់មានទេណាពីព្រោះចិត្តហ្នឹងគឺមានសិលកើតឡើងរួចហើយអារម្មណ៍របស់សិលហ្នឹងគឺជាជីវិតតន្ត្រីអបមាញ់ចឹងទៅពីព្រោះវាមិនមែនអារម្មណ៍របស់សិលហ្នឹងជាការទ្រុសិលណា mẹ đôi dương chập xây vô mà tọt mà chơi nữa nè nông như mấy bạn trong xu phải chơi nè còn nông trong đăng thà đăng thà rô thà sớ chìa rô nè chìa rô chìa sầm bát chìa rô hay chìa sầm bát chìa cạch tiền chẳng còn nông trong đăng thà chìa sầm bát cũng như sầm bát chẳng mạch nè đã tuổi này tì và tuổi này tì rồi bỏ cạch cháu kì tham biên đây các bạn tham đây mạch mong còn là xa thầu tiên nè từ tuổi này tí rồi bỏ sờ còn đấy còn là thà sầm đáng rồi tam thì cái đây tập này sờ để cả là nắng cứ mình chặt cả tru sờ vô một đạn mặt đai ấy rồi nắng tru sờ lại cũng chặt viết đạo về mặt đai dần mình chẳng này nè còn tại vì chắc cả sầm lập tắt để mình chỉ vật tần tri mà chia rắm nó từ chai à phía tru sờ nữa anh nắng cạch bỏ sờ lên đó nè anh nâng bậc tây dương sắc xa tới dương vô thì cái đây phật giảng nâng thưa ở cung bậc trang nhật nhôm phật bò thì sát nâng khơn tiền cổ sáu khơn tiền ạ cổ sáu chỉ song tha được thua để tự cài là ứng điện ập miên dương từ thưa sơ ập miên dương từ thưa tiên ập miên dương từ thưa sạch tệ đê tiên cài là ứng tài phần nó cổ sáu cài là ứng tài phần nó sạch tệ cài là ứng tài phần nó ruốc bàn sẽ đạp thổ nè ruốc bàn sẽ đạp thổ mẹ cát lang tai phần nó ruột bàn sẽ đập thổ hấp miên này na từ phơi mẹ đây đôi chỉ bề hạ kẽ xa vạn nơi bề để bàn sẽ đập bề thổ bề hạ kẽ xa vạn mẹ thâu vơ mẹ ở cát lang rứa cơ ông bạn đi sai ca sẽ đập bề thổ máu từ mẹ cát lang na sẽ đập hơi mẹ cát lang bề hạ kẽ xa vạn miên bàn từ thâu vơ mẹ ở cát lang ấy đến nè à sai đại ca đặt tay phần nó phần nhã cả láng sơ cả láng sơ ma thị cả là ní song kha được thua đại ca bị hết đắc sơn lắc bị dơ nữa đắc sơn lắc bị dơ dần tới nè phần tay dơ người chơi được cực hà dơ dần tới là nó cực thế cực chừng nuốt phần nhã nè cực thế nó bật cái với bình lõm liền cực chừng nuốt phần nhã nè nè sơ ma đặt tay bồn tay như nó xin thay công chúng tôi.
ត្រូវតែត្រាជំបីនៅស្គរក្រុមជាខ្លាញ់ក្រៃដែលសូមធ្វើស្គរអរអានចំពោះកណ្ដាលចិញ្ចាក់របស់អង្គសូមចម្រើនពរលោកគ្រូព្រមទាំងអ្នកនិមន្តទាំងអស់នៅក្នុងនេះអ្នកឃើញដល់ប្រសូតមួយដែលមានសម្ដែងឬរ៉ាយអំពីអ្នកកុលបៃតាដែលមានវ័យបច្ចុប្បន្នវ័យហើយថាវ័យចុងក្រោយគាត់ ໃຜອັນນັ້ນຍັງຖ້າກອດກອດໃຜຈັ່ງເຕີຈັ່ງກອດຈໍຕະຈູປະສະມາສັນພຸດສະບົບພະອົງໄດ້ຈໍາລານຂ້ອຍປະອົງມີໄວຂະນະຈັກຈຸລີຫາກອດຍົນຕະກອດມີໄວຈັກຈຸລີຫາຈັ່ງເຕີບານປະອົງຕົງຕາສັນໃດເປດແລກະຫະປະໄດນັ້ນໂພລັງຖ້າຂ້ອຍກະນານະນັ້ນເລງບານເຄີຍປະດະມີປະເພ ព្រមទាំងពិខុដែលជាអ្នកមានការទូមានចិត្តថាព្រះអង្គសម្ដែងថាមេរខាប៉ុណ្ណឹងណាអ្នកកាយរបស់អ្នករសាត់រសោរសាត់រសោរណាចុះតែចិត្តមិនត្រូវរសាត់រសោរទេប៉ុណ្ណឹងឯងបងសម្ដែងហ្នឹងអត់សម្ដែងច្រើនទេអញ្ចឹងទៅគាត់ជ្រះខ្លាទៅប៉ុណ្ណឹងមិនដឹងថាម៉េចទេគាត់ជ្រះខ្លា ជាថាចេញពីកន្លែងព្រះអង្គទៅទៅជួបព្រះសិរីបុត្រព្រះសិរីបុត្រក៏លោកផ្លែនឹងកហបដីដែលមានទឹកមុខស្រស់ខ្លាំងញញឹមដល់ចូលទៅហ្នឹងសួរថាបានអីថាបានស្ដាប់នៅពធូរអំពីសំណាក់ព្រះអង្គហើយព្រះអង្គសម្ដែងថាម៉េចព្រះអង្គសម្ដែងថាមេកហបដីកាយអ្នករសាត់រសោតែចិត្តរបស់អ្នកកំរសាត់រសោតអីចុះកហបដីយល់ឬ ថាខ្ញុំព្រះអង្គត្រូវមកជុលកន្លែងលោកម្ចាស់នេះឯងអានព្រះស្រីបត់លើកឡើងសំដែងជុលទាំងឡាយមានកាយរសាត់រសោមានទាំងចិត្តរសាត់រសោគឺមានការប្រកាន់ថារូបជាខ្លួនខ្លះខ្លួនមាននៅក្នុងរូបខ្លះរូបមាននៅក្នុងខ្លួនខ្លះលោកកាលណាដែលរូបនឹងប្រែប្រួលទៅ ចិត្តនឹងក៏ចង្អៀតចង្អល់ទុកទោមនុស្សនៅពេលដែលរូបនឹងប្រែប្រួលទៅដោយប្រកាន់ថានោះជាអញនោះជាខ្លួនរបស់ខ្លួនឯងនោះជាខ្លួនឯងដូច្នេះហើយចិត្តនោះរមែងតែរសាត់រសោដោយការប្រកាន់ថាជារបស់ខ្លួននោះឯងនេះកាប៉ដីរីឯកាយរសាត់រសោព្រះអង្គសម្ដែងថាចិត្តមិនរសាត់រសោគឺនៅពេលដែល កលបត្តិចូលមកសិក្សាធូររបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយឃើញនៅរូបតាមសេចក្តីពិតនៅលោកគ្រូសម្ដែងមិនចឹងដែលចិត្តទៅដល់កហបដីនឹងព្រះសិរីបនកំសន្តនេគ្នាចឹងវាចិត្តសណ្ដោទៅកំពុងតែស្ដាប់ហាក់បីដូចជាខ្លួនឯងនៅពីក្រោយកហបដីកំពុងស្ដាប់ដែរលោកគ្រូកំពុងសម្ដែងចឹងទៅហាក់ដូចជាមានទិដ្ឋភាពបែបហ្នឹងអញ្ចឹងសភាពចិត្តពេលហ្នឹងយើងដឹងថាកំពុងតែស្ដាប់កថា ហើយព្រះសិរីបុត្រលោកសម្ដែងថាចិត្តដែលមិនរសាត់រសល់ទៅបានមិនប្រព្រឹត្តទៅកង្វល់បានហ្នឹងគឺវាអាស្រ័យមកស្ដាប់ធូររបស់សត្វបរោះឃើញនៅធូររបស់សត្វបរោះដឹងនៅធូររបស់សត្វបរោះដោយគ្នានឹងយើងដែលឃើញសភាពពិតនៃសង្ខារធូរមានរូបជាដើមដែលមានការប្រែប្រួលទៅអស់ទៅសូន្យទៅហើយក៏មិនបានតក់ស្លុតមិនបានភ័យព្រួយបារម្ភនឹងរបស់ដែលមិនមែនជាជើងនឹងបាត់បង់ ក៏มันបានភ័យស្លំស្លាវអីខ្លះរបស់នឹងបាត់បង់ទេព្រោះដឹងច្បាស់ថាវាមិនមែនជាជើងជើងនោះវាអត់មាននៅក្នុងរូបហ្នឹងទោះបីបាត់បង់ក៏មិនកង្វល់មិនខ្វល់ចិត្តហ្នឹងក៏ផុសស្រឡះទៅមិនមានរសេមរសានទេគឺអសង្កត់តាំងអសង្ហេរ័ងអីគឺអត់រសេមរសាននៅក្នុងរបស់នឹងទេព្រោះនឹងគឺមិនមែនជាជើងស្រេចទៅហើយនោះអញ្ចឹងចូលរួមជាមួយលោកគ្រូប៉ុណ្ណឹងទៅសូមអនុមោទនា ណាសាធុសាធុណាពីរោះណាស់ណាគុណចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានស្ដាប់នៅសច្ចធម៌វិញអស្ចារ្យមែនទែនក្នុងសង្សារវត្តយើងមិនងាយបានស្ដាប់ទេវិញមិនងាយបានស្ដាប់ទេណាដែលអ្នកណាមកចេះពោលថារូបអត់មែនយើងវិញរូបជាអនត្តាណាហើយវេទនា សញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណនឹងជាអនត្តាអត់ដែលមានចេះពោលយ៉ាងទេហើយព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាបុគ្គលដែលមិនបានទទួលការណែនាំក្នុងធម៌របស់ព្រះអរិយ
mình ban vật hạt chất nông thua rồi bỏ bể rồi dễ nè mình ban từ tuôn ca này nó một nông thua rồi bỏ sập bờ mình ban vật hạt chất một nông thua rồi bỏ sập bờ rồi mấy bậc căn thà rúp chịu luôn nâng được nông bày đọt cho mùi kia nâng sùm đánh nè bày đọt xàm sập nâng sùm đánh từ rương sự cai dễ tự thể nâng sùm bao nâng thế là tập bếp nè chúng nay ai kia ở đây dạy bậc cố ban từ tua ca này nóm được nông thua rồi bỏ rồi kia ở đây dạy vật hạt chất được nông thua rồi bỏ kia ở đây dạy nè từ tua ca này nóm nông thua rồi bỏ sập bỏ đó vật hạt chất được nông thua rồi bỏ sập bỏ đó rồi mấy mình bật cắn thả rút chứ khá luôn mà mặc cắt mặc nga điện cắt cứ bật cắn thả rút chứ khá luôn đo tập bê nga rút chứ rụ nè rụ chi rụ nè rụ mau bị chôm khné ban chỉ đai chơn chăng nắng cứ rụ ban chỉ khné chỉ chia chỉ mau chăng khơi lư thông khẩn nắng nè chỉ rụ đai chỉ ti à sai rồi bao vĩnh nhiên chia vĩnh nhiên rụ miên chặt miên chia được sắc miên tai đại miên nắng cứ miên rụ miên chặt miên chia được sắc nè mình men miên giờ nghe nè để dân phố đó dân hạ rụp miên chật miên chê được sạc miên ta để rụp miên chật miên chê được sạc miên đó cứ miên rụp miên chật miên chê được sạc mình đang miên giờ nè dân vì ở nơi nông nắng hay dân vì ở nơi cầu nắng toàn cả lại nắng chật ruồi sờ lắc pi sờ cài dễ tật tật thể ruồi bẩn nhá đắng thua từ tam thì cái đầy bất nơi nông khả năng thua đai cầm bông tài miến cầm bông tài trật quật cầm bông khơi cầm bông cật cầm bông lư cầm bông cật thông khăn đằng ruột đằng thọt tập vẽ cầm bông cật nè cứ chỉ thua đai mình men chỉ dường đặt tập vẽ mình men chỉ dường năng thư dường năng mình miên đằng tay mà đón đến nè chất cục hồn sơn lạc tử nè miên tại thua đại cát là năng bo thì sắp cha sắp được cô lỗ đến nè con đang hay để ti phân đó có xa nè hãy có ban xâm rạch nơi ạ kênh chân năng ạ nà tiền năng ê tăng ti phán ạ nà bà răng nè tiền năng ý tiền năng phụ mít chế rìa mà chốt và rập thị dàng nè ố xây cái đây cần vô chô tự căn xôn tị bót quál phê đồ miên bụp hì nè chô tự căn xôn tị bót miên nẹ miên miên nẹ chô tự căn xôn tị bót thế ổn đi thì pro rút mình men chìa dương tự hại hay dương có mình men chìa vấy xên vì rút nâng tiệt đại về tình nia thần nha xong khai vì nhiên có mình men chìa dương hay dương có mình miếng đặt tế ổng phí về tình nia thần nha xong khai vì nhiên nâng đại ta để thoát thả dương miếng pro tay mình đằng thổ nà hai tay mình đằng thổ nà hai tay mình đằng thổ chia mình chị ấy luôn chứ chị em cha lỏ ấy nè à hai tay mình đằng thua bo thì sọt lỏ ai điệt nè là xuôi chắc là đằng vừa đòi vừa thắt sốt chằm nè thằng nó hai tay mình đằng thua hay đây mình đằng thua nó thừa vậy cùng bay thua nó tới tới hai tay mình đằng ru mình chẳng được đó hai tay mình đằng rút hai tay mình đằng niệm nè rứa co hai tay mình đằng rút hai tay mình đằng về tình nghĩa thành nhã phòng khá vĩnh vinh nhiên hai tay mình đằng bình đằng đau tập tê đằng vĩnh nè à kinh trần nắng à na tiền nắng e tăng ti tăng à na bà rắn nè đau tập tê đằng vĩnh thì cái đây còn gõ ca la mình bàn đến vì pro đây cần vót với cần vót nên luôn ấy cần vót chỉ mua nên tết hết chẳng là mơ thua bọn ót cha chẳng hay chăm chiết na tiết chăm đắng liền khai về hú pê lắm nè khai về hú pê liền nè
nâng làm cái đó thay vì mình máu hay làm như mình toán á nè chẳng tê nâng hay rồi nó nâng còn chạy nhiệt nhôm nè phụt ở bò để sát sổ bàn trê o nâng nóng ả rây ở thổ trê o nâng nóng xăm để bọt cho